Misié Clavé, bonjou. Wi, bonjou. Alò, ini, pandan ou pasé dèyè do a talè-la, misié Gérant, yo vwè'w, é sé tan-la ka di mwen, yo vé tann avi a misié Clavier. Donk, sa vé di, sa ou donn avi ki trè ékléré, trè apwofondi asi sa ki ka pasé jòdi-la, présizéman avè Mèt Gilles Laballe, sa ka pasé dépi kèlkè jou isi. Wi, bon, mwen sav sé lalit, en. Nou angajé dépi plizyè mwa, vwa plizyè lanné, ka raplé ke mwen, sé an òganizasyon ki ni plis de 47 lanné. Donk, dé sitiyasyon kon sa, nou ja viv dé dizèn, dé dizèn de fwa. Dé militan ki arété, dé militan ki enkarséré, dé militan ki fè lajòl. Toujou pou kòz a travayè, pou kòz a lalibèté. Donk, sa pa ditou siprann nou an tèl volonté de réprésyon ki ni kont nou. Dotan k'an ka raplé, nou adan an péryòd trè, trè, ka boujé anlo. OK? Dabò, pou yonn avè konba kanmarad ka mennen adan lé zopito, lé klinik, établisman kréyasyon a tit andikapé, tout lé sèktè sosyal é médiko-sosyal, kont obligasyon vakinal. É nou vwè ke konba-lasa ka diré dépi plis ki 14 mwa jòdi-la, en. Sa ki ka fè yo chyé, sé ke yo pa rivé a konprann kijan, alò yo ka pété fyèl an nou, ke nou doubout toujou. Nou vayan, nou doubout é nou ka viv. Zòt pa fatigé? Évidaman, évidaman, ni fatig adan. Ni fatig fizik, ni fatig moral, ni fatig finansyé. Ni tout jan de fatig. Mé lè ou sèten de sa ou ka fè, sa ou ka di, é choké adan pozisyon-an, ou ka konprann fatig ka fè pati, éfèktivman. Paske si ou pa fatigé, sé ou pa vayan. Wè, wè, wè. Sé ke ou ka dòmi tout lajounen, sé ke ou ka pozé kò'w. A pati di moman ke ou an mouvman, sé nòmal ke ou fatigé. Sé an bon fatig, antouka. Sé an fatig, ankò an fwa, ki ka pèmèt nou de konfimé vayans an nou, en, gaya kò an nou, a lèspri an nou, mé i ka konfimé, ben, égalman ke nou òganizé nou, nou òganizé nou pou asiré tout sa ki ni asiré. An tèm de défans a travayè, é de vitalité a la kontèstasyon sosyal an Gwadloup. Vitalité a la kontèstasyon sosyal. Donk sé sa ki anmèdé yo, sa ki anrajé yo, OK, ke nou doubout toujou malgré tout tribilasyon, penn é mizè, kwa, sé ke nou trapé. Malgré tout présyon é sovajri a sistèm a yo. Bon, sa, ben, tout biten ni an fen, en, sirtou malpwòpté. Malpwòpté ka diré on lè, mé on lè i ka rété. Donk, nou ka konstaté ke an péyi a yo menm, en, menm sila ki té pou vaksen-la, koumansé ka di ke finalman, yo pa té konprann. Menm lé pli gran défansè de la vaksinasyon de mas, la vaksinasyon obligatwa, jòdi-la, yo oblijé rikonnèt ke yo twonpé yo. Léta fransé pa fè'y pou le moman. An ka bien di pou le moman, paske ankò an fwa, i ni lavantaj, malérèzman, i sav sa, i ni lavantaj. Sé vré ke Covid-la ka kontinyé avèk lé moun, mé on lè yo ké oblijé rikonnèt, en, bien évidaman, kon tout lòt péyi, ke Covid-la ka afèkté plito moun ki vaksiné. Majorité a moun ki kouché lopital, kon té ka di toultan, sé moun ki vaksiné. A yonn dé twa dòz, é sé moun-lasa ké viré kont yo to ou ta. Nou ka menm ankourajé yo, ki an Gwadloup, ki dòt koté, a pousuiv sé mésyé, pa rapò a mansonj ke yo fè, é pa rapò o fèt ke yo maré kò a'w pou lanné, lanné, jiska lanmò, piske an ka raplé yo ke yo di'w pran vaksen pou pwotéjé'w, pran dé pou pwotéjé'w, pran twa pou konfimé sa ou tini. Yo ka konstaté apré twa-la, fò'w pran katriyèm pou konfimé, fò'w pran senkyèm pou konfimé. Donk, sé on médikaman a vi, kwa, yo ba'w. Ou té byen, ou té ka trapé on lagrip tanzantan, on maltèt, on malkò, souden, ou ka konstaté ke, bon, chak fwa on lagrip pasé, chak fwa on ti rim pasé, chak fwa ni on blesi kèlkonk, kò a'w pé pa réponn. Paske i détwi sa ou té tini natirèlman. Donk, fò yo péyé, fò yo péyé. Fò yo péyé kolèktivman, fò yo péyé politikman, fò yo péyé égalman endividyèlman. É byen évidaman, sé adan lèspri-lasa ke nou yé, nou ki an konba. Notaman pou entégrasyon an nou, mé égalman pou endèmnizasyon a tout préjidis ke nou sibi. É nou ka évidaman envité lé kanmarad é travayè a sèktè-lasa ki ay pran vaksen fòsé, ki ay pran piki fòsé, pou kontinyé travay, pou kontinyé asiré vi a yo. É jòdi-la, ou ka konstaté ke ou pa menm pé asiré vi a'w paske ou malad. Ou pa menm pé péyé trèt a'w paske ou malad. Ou pa menm pé viv a kaz a'w paske ou malad. Ou pa menm pé okipé dè timoun a'w paske ou malad. Timoun-la pa fouti fè étid paske i malad. Donk, sé on véritab krim. Sé on krim. Mé dépi krim-lasa, nou mobilizé. É sa yo ka fè militan jòdi-la, ki militan l'UCPG, ki militan dòt òganizasyon kon Moun Gwadloup, sé on pwosésis ki ka konsisté égalman, nou ka répété, nou ka afirmé, de tanté de fè ke moun pè, ke moun pè, ke moun pè, ke moun pa di ayen. Donk, jòdi-la, nou adan on énièm konba kont la réprésyon, OK? É adan konba-lasa, de tout fason, kon nou ka di, en, sé chak fwa ni réprésyon, chak fwa nou ka vansé pi wo, paske nou ka vansé pi lwen, chak fwa militan nou ka konprann avèk ki moun nou ni afè. Nou ni afè avèk Léta, nou ni afè avèk le patwona, nou ni afè avèk tout lé pwofitan é tout lé konplotis ki òganizé yo pou lobligasyon vaksinal. Nou ni afè avèk tout sé moun-lasa. É de tout fason, koté sa, an ka di'w la, trè klèman, en, fò yo di mandé padon. Yo ké mandé padon. Mé kon nou sav, padon pa géri bòs. Dakò? Donk nou ké sa mandé yo, éfèktivman, ke yo péyé krim-lasa. Alò, nou ni Jessica ka raplé nou la, Jessica ka raplé nou ke il y a quelques mois, presque un an, yo té ja brilé vwati a Mèt Gilles Laballe, ce qui veut dire que tribilasyon ke madanm-lasa ja pasé, nou ka vwè i akoté nou la toujou, i sizé, i poko pé doubout, i sizé paske yo britalizé'y. Nou, ni lé zavoka ki lantou a'y, ni Mèt Tacita ki lantou a'y, sé avoka lantou a'y, yo ja brilé vwati a'y, èvè akoté a kaz a'y, en, sé ke kaz-la té pé pran difé osi, é mi la, yo ka éséyé entimidé. Sé anlo, en, kanmenm, pou... Non, mé kanmenm, sé ke tout défansè dé dwa. Rapélé ke on sendika, sé on défansè dé dwa. On sendika, kon di sa, poukwa sé dé défansè dé dwa. Nou ni la kapasité, la volonté é lotorité ka pòté vwa a dòt moun ki pa ni vwa. Sé sa wòl an nou. Fè difizé, pòté vwa a moun ki pa ni vwa. Swa paske yo pè, swa paske yo pa konnèt, swa paske yo divizé, swa paske yo pa byen, ok? Donk, nou sé vwa a moun ki pa ni vwa. Ki avoka, ki sendikalis. Donk, lè ou vwè ou ka bizwen tann vwa a moun ki pa ni vwa, ankò on fwa, sé byen, an objektif, byen évidaman, dè fè an sòt ke pèp-la pa réklamé, pa kontèsté, pa di ayen, é aksèpté tout malpwòpté a yo, ki dlo a kaka, ki pa ni travay, pa ni transpò, pa ni lopital, pa ni mèd. É yo trankil fè lajan a yo, sé lajan, en, ki ka jéré. Yo té éré simenn pasé la, ou vwè bato té ka rantré, yo té éré dè vwè yo ka vann chanpany. Yo éré dè vwè ke lotèl a yo plen. É yo éré dè vwè, éfèktivman, ke tout bagay ka pasé byen, paske ni on pakèt manblo alantou a yo ka pwotéjé yo. On èspès dè géto. Paske géto a moun ki ni lajan, géto a moun ki byen, géto a moun ki ka siwoté. É sé sa yo oblijé, jistèman, òganizé an Gwadloup. On péyi a dé nivo, on péyi a dé nivo. Avè on ti pilo moun, rapélé, on ti pilo moun ki ka bénéfisyé dè tout biten. É avè sa, sé sa osi, yo ni soutyen politik a sèten réprézantan an nou. É ben, la majorité a pèp-la ki ka pran pè, ki ka éséyé pou vwè, ki ka éséyé vwè klè, chak fwa mété doubout vwè klè, yo ka fè nou fè lè. Donk nou, an ka di, sé byen on ényèm konba, on ényèm lit kont la réprésyon, pou le dwa a la vi, pou le dwa a lèksprésyon politik, le dwa a lèksprésyon endividyèl, le dwa a la libèté d'èksprésyon. É sé tout sé sètitid-lasa ki ka fè si nou doubout toujou avèk menm détèminasyon-la, dépi 14 mwa pou lé swanyan, é dépi dé lanné, dé lanné, dé lanné pou dé militan sendikalis a l'UCTG. Plizyè lanné konba, plizyè lanné konfwontasyon, plizyè lanné dè réprésyon, plizyè lanné, plizyè mwa, plizyè jou lajòl, garde à vue, é sanksyon lisansiman, paske ni kanmarad ka fè lajòl, mé ni on pakèt militan sendikalis égalman ke yo ka lisansyé. É ni sa ka mò osi, en, nou ka rapélé lafè Bino. Byen si, ni sa ka mò osi, ni sa ka mò osi, bon, an Gwadloup, ben, nou ka oubliyé, an 67, té égalman tjwé a dé santèn dè travayè ki té ka goumé pou on ogmantasyon dè salè, ok? Léta déklaré 87 mò, mé nou sèten ke ni lontan plis, paske ni onlo moun ki, éfèktivman, ki kaché mò a yo, ki pa di ke fanmi a yo té adan, dè fason a sè ke pa kontinyé pousuiv yo. Donk, sé té, an ka rapélé, en, an péryòd-lasa, sé té la Cour de sûreté de l'État té ka jijé lé militan. Té ni on kou spésyal pou jijé yo, kon sa i ka fèt jòdi-la, a Bòn-Vègè, sé évidaman on jiridiksyon toutafè spésyal ke yo mèt an plas pou kontré lé kontestatè, fè yo pasé pou dé bandi dè gran chimen. Nou byen, antouka. Alò, dépi nou ka tann kanmarad Tessier, ke nou entèvyouvé talè-la, i ka di nou, avèk tou sa ke Lagwadloup ja pasé, fò nou mété nou adan on mantalité a bandi pou bouwo, sa ki vé di œil pour œil, dent pour dent. Èske ou ka pansé menm jan? Non, nou ni on òganizasyon sendikal ki ni métòd a'y, ki ni pwennvi a'y, ki ni fòm d'aksyon ka'y ka priviléjyé, en. Nou kapab dè tou lé konba. Nou kapab dè tou lé konba, dè tou lé randévou. Ankò on fwa, nou pa ni zafè rèmèt bay lòt jou, en. Nou pa dan sistèm-lasa. Dè tout fason, nou ni kapasité dè ripòs ke nou ka òganizé. É nou ja òganizé dayè dépi 12 mwa, en. Sé on bèl ripòs, ripòs a lé swanyan. Sé on bèl ripòs kont vyolans ke yo té ka fè nou. É lé ripòs òganizé, lé ripòs détèminé, lé ripòs d'òganizasyon, lé ripòs a sendika. Nou ni zouti pou sa, ni matéryèl pou sa. É nou ni nonm é fanm ki kapab dè fè. Donk, nou, éfèktivman, nou ka byen palé dè konfwontasyon, konfwontasyon sistèm-la, avèk tou lé posédan, tou lé patwon jòdi-la ki ka jwi dè bonè chak fwa on sendikalis an difikilté, chak fwa on avoka an difikilté, chak fwa on Gwadloupéyen kontestatè an difikilté, yo ka jwi dè bonè paske sé Léta ka sèvi yo, ka ba yo lé mwayen dè réprésyon pou asouvi pwojé funès a yo ki ka konsisté a fè moun pè, a fè moun pè, é fè moun fè dèyè sé dwa yo. É ni moun ka di fò zòt envoké, an ka pansé ke sé on Afriken, i maké Kikongo, i di fò zòt envoké ansèt a zòt. Èske ou ka kwè adan sa? Non, nou ka pansé òganizasyon nou, lit an nou égalman, ni onlo spiritialité a yo, en. Dakò. Sé sa ki ka fè kò osi a lòganizasyon. Nou ni kò, sé kò, sé lèspri, sé on òganizasyon, nonm, sé on kò, mé sé lèspri égalman. É lèspri-lasa i pèmanan, tout angajman ke nou ka pratiké, sé sa ki ka ban nou vayans an nou égalman, paske nou sav ke nou pa tousèl si latè, nou sav ke nou ni alantou an nou dé solidarité imèn, mé dé solidarité spirityèl, dé ranfòsman a kò, a tout pwennvi, ki fè ke si jòdi-la osi, en, Covid-la ka tounen alantou an nou, i ka fwapé yonndé adan nou, mé kolèktivman, nou pé di ke nou ka rézisté byen, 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 byen. Paske, ankò yon fwa, zansèt an nou kominiké nou dé mwayen pou viv ansanm, pou pwotéjé nou, yo ban nou sa ki fò alantou an nou, andan nati-la, pou nou pé nouri nou byen, pou kò nou pé byen, é nou ni tout yon séri de médikaman ki alantou an nou égalman, nou ka rèspiré bon lè, nou ni lanmè, nou ni rivyè, nou ni sèten avantaj andan anviwònman nou ki ka patisipé, byen évidaman, a ranfòsman endividyèl é kolèktif an nou, mé ki ka patisipé égalman a élévasyon a lèspri an nou. Donk, on militan sendikalis, jòdi-la, an Gwadloup, an Matinik, dan sé péyi-lasa, dan péyi an nou, sé kwa ki dènyè koloni de la Frans, nou ni lavantaj de pé dispozé, an plis de sa nou ni an fanmi, nou ni dé fanmi ki laj, ki laj, fanmi nikléyè, papa, manman, zanfan, mé égalman fanmi, égalman pli laj, avèk kouzen, kouzin, tonton. Sé sa osi ki ka fè fòs a Gwadloupéyen, jòdi-la. Sé pé dispozé égalman d'on anviwònman ki pwofitab, ki jénéré, mé égalman on anviwònman familial, on anviwònman amikal, égalman ki solidè. Sa nou yé jòdi-la, sé paske nou ni solidarité ant nou. Sé sa yo bizwen détwi. Yo pé pa konprann ke pé ni 14 mwa an Gwadloup, ou pa mandé yo tanpri souplé. Lajan ka vin twouvé nou, médikaman ka vin twouvé nou, jwé ka vin twouvé nou, pwodui agrikòl ka vin twouvé nou, é avèk spontanéité. Avèk spontanéité, moun ka vini. Nou ni artis ki alantou an nou, avèk spontanéité. Ankò, nou pa oblijé kriyé moun. Nou ka di, bon, mwen on jou, mwen pòté on boutèy ba zòt. Bon, mwen on jou, mwen fè on komiz ba zòt. Bon, mwen on jou, mwen pòté on lajan ba zòt. Ki moun ki la tèl jou sa, sa? Sa yenki bèl. An ka sonjé Nwèl 2021, zòt té fè on bèl arbre de Noël, zòt andidan la. É té ni on bèl arbre de Noël, té ni plen kado pou moun ki ni timoun a yo, tousa. Sa té bèl toubònman. Nwèl ka rivé byento, èske zòt prévwa on biten konsa osi? Sa ké fèt spontané. Pou lè moman, nou poko prévwa, mé sèten i ké fèt. Dakò. É i ké fèt byen. Donk, préparé zòt, lé kanmarad, paske pa oubliyé ke ka fè plis de 14 mwa yo san salè. Lanné pasé, sa té bèl toubònman, arbre de Noël la ki té ni andidan ACHE la, dépi sa yo krazé lieu de vie a yo ki té andidan la, ki fè ke la, aprézan, yo rikonstwi déwò la. Mé zòt ké ni plis enfòmasyon asi Nwèl. Pou lenstan, Nwèl pa la, é Nwèl poko menm sèten fèt. Mèsi, mèsi, kanmarad. Wi, mé sa vé di, Jean-Pierre, sa, sé moun-la lé sispandi. É osi, yo pran konsyans a sitiyasyon-la. Osi, wi. Sispandi, ka vin di nou konsa ke yo palé ba timoun a yo. Timoun-la ka di manman, papa, sa biten rèd, OK. La ou zòt ké pé, la sa ki myé, zòt ké ban nou. Onlo jenn ki étidyan égalman ka di fanmi a yo. Sa, man kay djobé, an kay pòté mannèv. Donk, non sèlman nou pran labitid viv otrèman, en, avèk lajan an nou, avèk kat blé an nou, avèk dépans ke nou ka fè, avèk gaspiyaj isi nou té ka fè. Ou bizwen on kilo yanm, ou bizwen on kilo zonyon, ou ka achté on sak zonyon. Ou bizwen dé biten, ou ka pran twa, kat. Sétadi ke nou, éfèktivman, èkspéryans-lasa pèmèt nou dè vwè an ki jan nou antré dan sistèm dè konsomasyon-la, nou ka bengné adan, é i ka néyé nou. Wi, sé sa. É i ka néyé nou, paske éfèktivman, i pa fèt pou pé viv, i fèt pou pé konsomé é détwi vou, vou menm, otodèstriksyon. É donk, adan péryòd a Nwèl-lasa, ni on èspès dè frénézi la konsomasyon, frénézi achté, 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 achté. Achté pou yo achté, wi. Achté pou yo achté, kon nou ka di silansyé. Nou pran konsèy, éfèktivman, lé moun ka manti sispann la, tout lé sèktè d'aktivité, nou ka palé ant nou, nou ka wè éfèktivman kijan nou ka dépansé mwens, d'une part paske pa ni lajan, mé ou aprann dépansé sa ki itil, paske dè tout fason, avè sa ou ni, fò ou viv. É fò ou rèsté dwèt, fò ou rèsté doubout, fò pa mandé tanpri souplé. Menm si la solidarité pèmanan, mé la solidarité, i ni on limit, OK? Sé on fòs i ka ba'w, sé on ankourajman i ka ba'w, mé a pa vou, a pa vou. Donk, a lokazyon a fèt dè Nwèl-lasa, nou ka pran pli konsyans, é timoun an nou ja koumansé pran konsyans di fèt ke, bon, sa nou té ka fè ni 2, 3 zan, nou pé pa fè'y ankò, OK? Donk, fò nou révizé jan nou ka fonksyoné. Fò nou rèvwè nou adan òganizasyon pèsonèl, familyal an nou. É fò nou rèvwè nou pa rapò a sa nou ka konsomé. É antou an nou, ankò on fwa, la solidarité ja koumansé èksprimé, paske moun ja pwopozé nou vyann kochon, pwa di pwa, janbon Nwèl, ja, lé biten ja koumansé òganizé, franchman, franchman, avè on spontanéité ki, sé èksèpsyonèl, sé vrèman èksèpsyonèl. Ankò mèsi pou tout sa yo ka pòté ban nou. Vwala. Épi nou ka, dè ou palé dè sa, sa fè an sonjé asi sa, jan sé moun-la ki ka enmé fè dé gwo biten, gwo, gwo, yo ka abityé yo a sa. Èske ou pé di ke sé sa ki ka kréyé la koripsyon osi, ki fè ke afòs yo enmé pi bon biten, ki fè ke nou ka wè dé moun ki té militan avan, nou ka vwè ke aprézan yo vini politik, é dépi yo vini politik, nou ka vwè ke yo antré dan fòm dè koripsyon, yo pa ka travay pou pèp-la. Èske pa rapò a sa ou di mwen, pa rapò a jan sé moun-la ka véyé dé biten ke yo pa fòséman bizwen, asi sistèm a konsomasyon, èske sé sistèm a konsomasyon-la ki ka rann yo éfèktivman koriptib? Wi, ou ka two konprann, apati di moman ke ou ka viv sou mwayen, sé on beyaba, en. Wi, wi, sé sa. Pou kontinié viv sipèfisyèl, ou ka two konprann, fò chèché sa ou pa ni. Sa ou pa ni pou ni on vi sipèfisyèl. Mé sa pa konsèné lé politik, sa konsèné nou tout. Révizé, vwè ka ésansyèl adan vi-a, vwè ka ésansyèl adan kotidyen-an, vwè ka ésansyèl adan fonksyonnman avè zanmi-a, avè fanmi-a. É priviléjyé le beau, l'essentiel, le beau, l'extraordinaire, priviléjyé. É nou ni sa san pou otan nou dépansé à tout va. Dépansé à tout va. Pa dépansé lajan sèlman, en, pa dépansé énèji égalman, dépansé, dépansé, dépansé. Nou ni, donk, on nésésè, on inévitab, nou pé di, entérè a, sé ke nou rèchouché nou, rèchouché nou asi lésansyèl, é a sa, sé sa ki bèl. Ki adan on plan rèlasyonèl, mé ki adan jan ou ka fonksyonné, jan ou ka viv, é sa ou ka konsomé. Vwala, donk, mésaj-la ke ou ka lansé yo la, sé pa rantré adan sistèm a konsomasyon-la pou yo pé sa pa andété yo a fè krédi, paske pi ou ni krédi, sé pi ou ka twouvé'w adan dé zobligasyon dè fè sa ke yo ka di'w san pran éfèktivman rèsponsabilité a'w, paske ou ka twouvé'w andété, donk ou oblijé rèsté adan dé sistèm pou ke yo ka kontwolé'w, sé sa. Bon, sa tout moun gran, en. Wi. An ka di, nou pa fè édikasyon a granmoun, en. Fò ba yo konsèy, paske fò nou édiké pèp an nou osi, misyé Clavier. Non, mé kouté byen sa an ka di'w. Tout moun ka fè sa yo vlé, avè konsyans a yo. OK? Avè sa yo tini. Pa ka fè édikasyon adilt a granmoun. Si ou vlé rété an bétiz, rété an bétiz a'w, najé adan, bwè adan'y, manjé bétiz-la, mé ou ké péyé'y. Sé sa, sé sa. Sé tout, en. Mé ankò on fwa, sa pou lib. Ou sav sa ki ésansyèl la, chwazi lésansyèl. Sé sa pozisyon-la, sa ke nou ka défann, ke nou ka éséyé pou volé. É lèkspéryans a sispansyon-la ka oblijé nou, ankò on fwa, vwè ke finalman sa ésansyèl ke nou antrètyenn sa, OK? Mwen vlé di ke adan sosyété konsi-la, lib, la, bon, tout moun lib, moun ka fè chwa yo. Si ou ka èstimé ke sa byen pou fonksyonné adan, pran plézi a'w adan, mé, wi, vwala, vwala. Mwen vlé di, nou pa di moun sa dòt moun tini kòm èkspéryans. Ou ka di, ou pa la pou ba yo lèson. Non, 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 pa pou moun lèson. Arrête de faire comme si tu ne peux pas passer là. Yenki adilt, on granmoun, on granmanman, on manman zanfan, papa zanfan. Mais vous roulez doucement comme si vous savez pas conduire, comme si vous êtes handicapé. Ni kanmenm, ni fonksyonnman, ni fonksyonnman avè Allez là, avancez là, frère, rentrez kay ou. Anviwònman. É apré sa, bon, chak moun ka wè, chak moun ka wè. Mwen vlé di ke, bon, de plis an plis, sa ki entérésan kanmenm, sé ke lè Gwadloupéyen ka entèwojé yo si vwala lé zafich 4 pa 4, régilyèman. La sé Nwèl, nou ka wè jwé, apré sa rantré èskolè, apré sa, sa ritmé, ritm a konsomasyon-la ritmé, on sistèm de kominikasyon, de pèswazyon é de pwopagann ki èkstraòdinè. Chak fèt, chak mwa, ni on randévou patikilyé. Kontinan ka fété fèt tou lé 6, tou lé 2 mwa. Chak fwa sé on fèt, donk sé on fèt, on fèt, on fèt. Chak fwa ou rantré la, sé charyo. Charyo, sé miné, sé charyo. Alò, i ni moun ki mèt sa an komantè talè-la, yo di konsa, non, nou pa la pou nou fè pwopagann, mé nou vré rimaké, i ni moun ki di, fò zòt osi arété pousé kadi adan grann sirfas. Wi, sé on slogan nou té lansé dépi an 2009, piske nou konstaté wotè a pwofitasyon-la. Wotè a pwofitasyon-la, ou té ka achté on pwodui 10 fwa pli chè ki pri nòmal la. Sé dé maj ègzòbitan ke yo ka fè si dé pwodui. Sé sa 2009 démontré. Sé sa la pwofitasyon. Sé mésyé pa ni pon konsyans, nou mandé Léta. Paske sé wòl a Léta osi, sé la, Léta, sé, ankò on fwa, sé pou nou, sé nou ka péyé enpo, pou jistèman asiré sékirité an nou, asiré donk ékilib a lavi, aksè dé pwodui de prèmyè nésésité égalman, dé zéléman ésansyèl a lavi, pou tout moun, kèlkeswa kalité, ki ou ni lajan, ki ou pa ni lajan, ki ou blan, ki ou nwè, ki ou endyen. Wòl a Léta égalman, sé asiré lékilib. Sé pou sa nou ka mèt moun an plas pou réprézanté nou, pou òganizé sosyété-lasa, an tèm d'ékilib pou tout moun, d'aksè o dwa fondamantal pou tout moun. Donk sé wòl a Léta. Bon, lè Léta pa mèt ayen pou kontwolé lé pri, pa mèt ayen pou kalité a lé pri ke nou ka pran, ke nou ka konsomé. Lè Léta ka, ankò on fwa, ka ankourajé la sirkonsomasyon. Lè i ka ankourajé, nou ka twouvé nou jòdi-la, é apré sa, yo ka vin di konsa ke la Gwadloup ni on to de povrété ki 10 fwa sipéryè, vwa 15 fwa sipéryè a sa ki ègzisté an Frans. Egzak. OK? 15 fwa sipéryè, ou ka vin di sa avè dé statistik de l'INSEE. Mé a povrété ki nouvo. A povrété ki nouvo, sa vé di ke on majorité a Gwadloupéyen, ni près de 100 000 Gwadloupéyen ni maladi, ni komorbidité, a povrété ki nouvo. Dé lanné, dé lanné, nou ka fè sètifika dan lasanté. Chak lanné, chak 5 an, yo ka monté dé koub sur la surmortalité an Gwadloup. Ni on surmortalité liée à l'alcoolisme, ni on surmortalité liée à la lèpre, ni on surmortalité des femmes à la naissance, ni on surmortalité due au diabète, à l'obésité. Sa sé dé pwoblèm de sosyété. Pwoblèm de sosyété, ki jan sosyété-la ka viv, ki jan sosyété-la ka òganizé. Sé pwoblèm de sosyété-lasa, rèsponsabilité politik a moun ka réprézanté nou, lé administratif ki ka administré lé sèvis de Léta, sé jistèman de konstaté sa, mé de pran dé mizi de korèksyon. Mé yo bien fouté pa mal, paske ankò an fwa, lé moun ki ka fè sé koub-lasa, ka fè sé rechèch-lasa, yo ka kontinyé sòti dé statistik. É si ou vwè ou pa chèché sé statistik-lasa, si ou pa ègzaminé, si ou pa fè rechèch, si ou pa brizé sa, ou ka pran sa kòm étan an enfòmasion, kòm si té on chien té krazé. Yo ka di moun ka mò an Gwadloup de la lèp, moun ka mò an Gwadloup de la tibèrkiloz, ni on surmortalité maternelle ki èkstraòdinè, ni on surmortalité liée à la petite enfance, tout timoun ka fèt an piti pwa, ni dé sitiasion ki ka rèlvé de la santé piblik ki skandalé. Mé sa rèlèv di skandal. Mé kòm nou sé on pèp, yo vé ke nou sé on pèp rézilian. Bon, wè, yo ka fou'w on tap, sa pa grav dépi i pa brilé'w. OK ? Kò la ou jé manman'y, sé kouman yo fou'w lajòl. Ah wè. Donk sé kanmenm pa nòmal ki, sa pa nòmal. Donk, kan yo kréyé on nòmalité dan la médiocrité, la médiocrité vin la nòm. La lâcheté, la médiocrité, la soumission, yo bizwen vin la nòm. Alò, dépi ou palé dè Jiré, éfèktivman, nou oblijé, sa ka fè lontan nou ka palé, mé nou oblijé rèbondi asi le poukwa nou la jòdi-la, paskè sé kanmarad Divan dan la baz, sé sa i té ka rèprézanté, sé ke i té dan altèrkasion avè on jandam, ke polis, wè. An polis, é ke i té ensilté manman'y, anfen, i té ensilté'y, é ki fè ke dépi sa, i té fè pwosé, i té pé pasé on fwa, yo rèvoyé pwosé, é sé lé kanmarad Divan ki la a la baz, paskè yo vini an kaz a'y, yo vin chèché'y, é ki fè ke dépi gran bonè maten, avantyè maten, donk 48 è apré ke i la toujou, é ke apré sa, jòdi-la, mèt jé labal ke on OPJ tjenbé'y pa zépòl, adan, i té ka vin défann kanmarad Divan, i tjenbé'y pa zépòl, i mété'y ka raché sak volé anlè, tousa, ki fè ke nou la jòdi-la, plis ankò nonbré, plis nonbré, paskè nou ka vwè, non sèlman, kon ka di nou, en, non sèlman ou pé pa jiré manman, mé avoka'w menm pé pa vin défann vou. Paskè dépi avoka'w ka vin défann vou, yo ka di sòti an pyès-la, i pa ni ayen a fè la, i pa ni pon pouvwa isidan. Non, sé apati di moman, kon ou di kanntè-la, en, lé moun ki ni rèsponsabilité dè pòté vwa a dòt moun ki pa ni vwa, ki pé pa palé, ki pa konnèt. Wè, wè. Yo ka attaqué a lé zavoka, sé karéman, sé démokrasi-a menm, en, ke ou ka rèmèt an kòz. Ke ou ka pyétiné, ke ou ka maché, ke ou ka pisé si. É nou vwè sa dènyèman, le 24 novanm pasé, o nivo de Lasanblé nasyonal, ka i pasé? Wè, wè. Ou ni on majorité a dépité ki pou la ratifikasyon, sé misyé òganizé yo pou sa pa jen voté. É yo ka vin ba'w dé lèson, yo vin ba'w dé lèson démokrasi, dé lèson libèté. Yo ka vin di konsa ke nou sé on pèp vyolan, nou sé dé sendikalis hors norme. Or, tout lwa yo, tout règ yo, nou vwè sa pou la vaksinasyon égalman. Yo kréyé on lwa spésyal pou fann tjou a moun. On lwa pou fann tjou a moun, a pa pou swanyé moun. OK ? Yo pyétiné le code du travail, yo pyétiné stati jénéral dé fonksyonè, yo pyétiné stati patikilyé dé ospitalyé, yo kréyé on dispozitif di 5 out 2021 ki ni pou objèktif, sé ke si ou vwè ou pa aksèpté yo piké'w, ou pa ni dwa viv. É la moun ka défann vou, ka di, yo ka di, yo ka fouye'w lajòl, konbyen kanmarad nou CHU a konvoké douvan lapolis? Swa pou menas, swa pou yo fè baraj. Dé santèn dè kanmarad. Ni konvokasyon, ni ankò on fwa entimidasyon. Lapolis, apati di moman ke ou rivé dan réjim-lasa, sé on réjim diktatiryal, totalitè. É la osi, Fransé ké pran an plen gèl. Lé Fransé ké pran an plen gèl. Déja, yo ka koupé kouran yo an plen ivè. Wè, wè, wè. OK? Yo pa pé pa transpòté. Yo di konsa, pran vaksen, ou ké pwotéjé. Ou pran vaksen, apré sa, yo ka di konsa, fò mèt mask, fò ou pran twazyèm, katriyèm dòz. Yo menm préparé senkyèm dòz-la ba'w. Yo ka di'w ankò on fwa, pa okipé'w, dòz-la nou kay ba'w la, sé on dòz an miltikonpétans, OK? I ka ba'w lagrip, i ka ba'w bronkyòlit, i ka ba'w sida, i ka tout la, i ka ba'w tout. Menm biten-la, apré sa, yo ké di'w konsa, kòm ou pran yonn, fò ou pran dé, fò ou pran twa, fò ou pran kat. Finalman, ou ka vin on zonbi. Kan ou tann moun ka di, a pa on vaksen ankò, sé lakiponkti. Tout kò'w piké. OK? Donk, an fèt, sé sa ki an jé jòdi-la, sé ki an kou. É sé sa, ankò on fwa, nou ni kanmenm lavantaj an Gwadloup, an Matinik, an Giyàn, antouka, sé la nou pi konnèt la, lé dènyé koloni de la Frans, ki rébélé yo, é ki nou òganizé nou pou di non. É nou ni kapasité-lasa, fò nou, ankò on fwa, nou ni èkspéryans-la, nou ka éséyé kléré dòt sosyété, si, ankò on fwa, si Léta, lentéré ki ni a kontèsté tout sa ki endign, ki de limanité, de karaktè de imanité an nou, endign, ankò on fwa, de sa yo ka kriyé dézékilib adan on sosyété, endign, ankò on fwa, la ou ka pyétiné pwòp règ a'w, pwòp konstitisyon a'w, pwòp konvansyon entènasyonal a'w, ou ka pyétiné, o sèl objèktif, ankò on fwa, de d'obtienn ke sé vou ki met, sé vou ki ka palé, sé vou ki ka désidé, é ki vé, ki vé pa, si ou vé pa, yo ka fou'w lajol, oben yo ka antravé'w d'une manière ou d'une autre, swa pa lisansiman, swa pa la sispansion, swa pa lé pousuit jidisiè, entimidé'w, entimidé fanmi a'w, fè fanmi a'w pè, paske timoun an mwen, pa mélé adan sa, pa okipé dè sé misié sendikalis-la la. Clavier, Domota, Hubert Johan, sa ki fo yo. Pa mélé avè yo. Sé misié, sé misié. Ah, mé ou bien fè palé dè'y, paske yo ni kaz an Swis, yo ni kaz an Almagn, yo ni fanm blan, tout tan timoun-la ka fè étid an Frans, o Kanada, Ozétazini. É malérèzman, ankò an fwa, kon di, non, mé dé fanm adilt, en. Sen dè kò é dèspri, ka répété sé bèl pawòl kouyon-lasa. OK ? Ah, yo ka maké sa si lé rézo. Ah, mé ou ni on nivo dè médiokrité, d'enbésilité pou sèten moun, OK, ki èkstraòdinè. Jan on adilt ki ni timoun, ki ni fanm, ki ni adan on kaz, ki ni nonm, ki ni fanm an kaz, pé kouté otan konnri, ou pa vwè ankò an fwa sé on pawòl pou vou menm pa angajé yo, pou menm rèsté adan malpwòpté, adan médiokrité, adan basès ke yo ka enpozé yo. Ka enpozé dé basès, é vou, ou ka difizé dé pawòl initil, ki ni pou objektif kwa, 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 sé kwa. Mé nou la toujou. É nou bien. Dakò ? Mé òganizé yo pou bien osi. Si ou pa bien, vin jwenn nou, vin jwenn moun ki anfòm, ou pa konnèt, nou ka aprann vou, nou ké ouvè. Paske sa nou konnèt, sé èkspéryans ka ban nou, en. Nou pa fèt avè on kwomozòm a sendikalis, en. Nou pa ni on kwomozòm spésyal sendikalis, en. Sé kontrè a moun, sé bokantaj, sé lyannaj, sé fòmasyon, sé édikasyon, sé tout sa ki ka ba'w fòs pou alé pi lwen. Donk sa, tout sa, i dé fòs. Vin jwenn on òganizasyon sendikal. Pa oblijé vin a l'UGTG, ni plen, ni plen. Ay adan on sendika, ay adan on asosyasyon dè paran d'élèv, ay adan on asosyasyon kèlkonk pou ouvè zyé a'w, pou ouvè lèspri a'w. É sé konsa moun ka éklò. Kalité a nonm ka éklè. Tout sa ou ni ki dè bon a kaz a'w, tout sa ou ni ki fò a kaz a'w, i ka éklò. É i ka fè'w vin bèl. Tou senpleman, kan i vin bèl, pa moun pa kilè. Zòt tann, lézami, antouka, mwen ka félisité zòt ankò, paske angajman a zòt, mwen, dépi avantyè maten, gran bonè, ou la, lèswa, bien ta, nou fè on entèvyou ankò a 11 è d'swa. Ou la ankò, misié Domota, bon, yo mandé pou'y jòdi-la, mé li, si i pa la, sé ke i ka fè on travay si le tèren, an dòt mannyè osi. Donk, non, non, ni on fanmi ki mò. Épi pa fanmi. Ah, ben, kondoléyans, kondoléyans. Wè, paske yo mandé pou yo di, mété, mété, mwen, o Eli, o Eli, yo sav ke sé dé moun ka bay dé zavi trè ékléré, donk yo ka toujou di mwen, ba zòt lapawòl, épi nou enmen konvèsé avè zòt osi, paske zòt ka palé sensèman, avè konésans é syans. Donk, dikou, ben, nou ka voyé kondoléyans pou misié Domota. Épi nou ka di zòt bon kouraj, nou ka lésé'w kontinyé, nou ka vwè, ni on médya ki ké ba'w lapawòl, pou pé sa pòté lapawòl pou tout Lagwadloup tann. A talè, misié Clavier. Kenbé fò. Yes, sir.